Патрульних поліцейських навчать екстремального водіння. У Дніпрі стартував пілотний проект правоохоронців і Федерації автомобілістів України. У ньому інструктори навчають патрульних основних правил водіння авто в нестандартних ситуаціях, на великій швидкості і по бездоріжжю. Тренування проходять вже два тижні, в них беруть участь 5 водіїв управління патрульної поліції Дніпра. Ті ситуації, які случаються во время тренировки, возможно, они не будут повторяться в городе, но то, как они правильно примут решение на трассе, зависит, от этого зависит их скорость реакции и принятие правильного решения во время службы. Первая группа занимается по ускоренной, скажем так, еще экспериментальной технологии. Были отобраны просто 5 человек, которые на сегодняшний день в течение всего лишь за 2 недели сумели обучиться, определить навыки, которые мы хотим презентовать вот всему обществу, как бы на очередном, вернее, на финальном спортивном соревновании,